Masinyane nje sohambe ukhanyeni endleleni yegolide, sothokoza lapho sibona iNkosi emzini okhanyayo. Bangcwele bahleli khona khona emzini okhanyayo, akukho nenhlupheko nosizi emzini okhanyayo. Abafele eNkosini bazovuswa nxa iqhamuka iNkosi. Sothokoza lapho sibona uJesu emzini okhanyayo. Bangcwele bahleli khona khona emzini okhanyayo, akukho nenhlupheko nosizile emzini okhanyayo. Bangcwele bahleli khona khona emzini okhanyayo, akukho nenhlupheko nosizile emzini okhanyayo. Nxa sebekhona labana into engabacela i-Royal Praise, ngicela lisondele masinya lizosinika ingoma. Besekuthanda ukubingelela ibandla labantwana ngegama likaJesu. Amen. Hello children. Hello children. How are you today? How are you today? How are you today? How are you today? Once upon a time. Right, ngiyabona ukuthi abanye abakwazi. Bangapha abantwana? Cela abantwana besukume bonke. Stand up from wherever you are, wherever you are. Nxa ungumntwana ngicela usukume. Funa ukulibona lonke. Right. Ningathi once upon a time, lina liyathi time, time, time. Angithi phela. Once upon a time. One more time. Once upon a time. Once upon a time kwakulo boy lo girl. Kwakulo bani? Cela uboy oyi-one lo girl oyi-one bebuye phambili. Nangu boy, nangu boy uzogada ngapha. Uzogada ngapha uma ugirl, nangu girl ibandla lithini? Come, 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 come. Right, uboy uzama ngapha, ugirl eme ngapha. So ngifuna senze ingoma lapha before ngicontinue story. Ngingafaka ikhanda lami ngapha siyathi boy, ngingafaka ngapha siyathi girl. Angithi phela ingoma le ihamba so kwakulo boy lo girl, kwakulo kwakulo lo girl, kwakulo kwakulo. Ah, ibandla labadala ngilizwa, cela senzeni sonke lilandele ikhanda lami. Kwakulo boy kwakulo kwakulo. Right, kwakulo boy lo girl, and uboy lo girl babe ngubhudi lo sisi. So ugirl wayele problem eyi-one, wayelama problem amangaki? Eyi-one. Ugirl wayele problem yokuthi kungayenzakala something bad, kungayenzakala into embi, ugirl ethi ku right kunjalo. Uboy engathi ehamba ekhubeke emnyango elimale vuvukuzwane, ugirl wayesmayela ethi ku right kunjalo. Uboy wayesithi engathi efika etafuleni eswela ukudla kumbe echitha umgani wakhe, ugirl wayesithi ku-right kunjalo. Ufuna senze sonke phela. Ugirl, uboy wayesithi nxa engahamba maybe efika esikolo utitsha efike emtshaye, ugirl wayesithini? Uboy wayesithi engahamba elahle imali ngemistake, ugirl wayesithini? Wayesithi ku-right kunjalo. And into le uboy yayitshona imhlupha, because uboy wayesithi kanti ungathi ku-right kunjalo njani mina ngilimele? Ngelinye ilanga bathi besendlini, uboy esegarajini wayekhanda ngesando. Asikhandeni sonke sithi kha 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 kha. Abanye ngibazo, asikhandeni kha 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 kha. Uboy wathi ekhanda wabetshaya wakhutha inail, wazitshaya umunwe ngemistake. Uthe sezitshaya umunwe, igazi laqala ukuvuza. Igazi lithe selivuza, ugirl, uboy wabe scream wathi, "Mayi babo!" Ugirl wabuye egijima efuna ukuthi kwenzakalani. Ugirl wathi ebona uboy esezilimaza umunwe, umunwe wonke lo phezulu waphuma, ugirl wabe smayila wathi, "Boy, ku-right kunjalo." Ah, okay, uboy wathi kanti wathi ku-right kunjalo njani mina seyingasela munwe? Ngelinye ilanga uboy logirl babe behamba, bathi mana sike sihambe siyefika egangeni, babedinga i-treasure hunt. Bathe befika egangeni uboy logirl, kwabe kuthutha abanye abantu abafani fani, so abanye abantu abangakhanyiyo ukuthi kanti ngabantu abanjani. Babe bephakamisa uboy, ugirl wathi wabaleka wathaya phansi. Ugirl wathi ku-right kunjalo, kodwa ekhuluma egijima ebaleka. Ah, ugirl ethi efika endlini wafika wazithulela zwi. Uboy bamthatha ngabantu laba. Abantu laba kwakuthiwa ngama-cannibals. Siyawazi ama-cannibals? Ama-cannibals ngabantu abanjani? Abatshontsha abantu. Ya, ngabantu abatshontsha abantu, kodwa futhi ama-cannibals ngabantu abadla abantu. Uboy bamthatha bamphakamisa, bathi, "Ya, yamuntu ungakanani namhla sibili, siyabe silesitshebo esinkulu." Bamthatha uboy bahamba laye, bambopha izandla, bambopha inyawo. Bathe befika laphana baqalisa ukuvusa umlilo, sebefuna ukufraya ibeef ne-chicken yabo enguboy. Bavusa umlilo, bavusa umlilo. Bathe sebephakamisa uboy, sebefuna ukumjikela embizeni yabo enkulu, omunye wabe sithi, "Madoda, manini kancane." Langabe sithi kanti wayesimisa phela, inyama leyi izaphuza ukuvuthwa, singaphuza ukuyipheka. Wathi, "Khangelani umuntu lo, umuntu lo kalamunwe omunye, and thina asidla abantu abalimeleyo, so mekeleni ahambe." Bamthukulula uboy izandla, bamthukulula unyawo, bathi, "Hamba mfana, gijima, buyela." Wabuyela uboy. Wathi efika endlini wabe sithi ugirl, wabe sithi, "Kanti boy, kuhambe njani?" Uboy wabe smayila wathi, "Girl, ku-right kunjalo." Ibandla lithini? So lapha sifunda ukuthi anything embi engayenzakala kithi akumelanga sisole. Akumelanga senzeni? Akumelanga sisole, because uNkulunkulu ule plan. Asenzeni ivesi yethu eyanamhla. Asithi Romans 8 verse 28. Romans 8 verse 28: all things. Work together for good for those that love the Lord. Ibandla lithini? Bangaka abangithembisayo namuhla ukuthi from today abasoke besole nxa uNkulunkulu evumela ukuthi izinto zenzakale empilweni yabo. Bangaki bangaki ngibone ngezandla, ngibone ngezandla right. Asingeneni ku prayer position. Prayer position sivala amehlo ngizakhuleka lapha. Baba wethu osezulwini siyabonga ukuthi konke okubo kwenzakalayo ulendlela yokukwenza kube kuhle. Cela ukuthi ube lathi ekhempu khonapho siqhubeke sifunda okuningi ngegama likaJesu siyakhuleka amen. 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 Siyabonga boy lo girl inkonzo yethu iphelela lapha sambeni sihlala phansi. Right kunjalo. Ethanda abantwana nxa elapha phansi noma esezulwini lokhu ebathanda bonga bonga umsindisi wethu bonga bonga ubukhosi bakhe. Young male Chabalala ayikhona wozani lizosinika ingoma. Wozani young male. Nxa ingakafiki sacela i-JS Melodies esizinda ibuye izokusinika njalo ingoma. Sabe sihlabela la unumber 75. Sorry, number 76. Number 76. Lamlela abafayo nabadukile ubakhiphe ezonweni zabo khalela bawile baphakamise batshele ngoJesu umsindisi lamlela bafayo nabadukile uJesu nesisano sindiso nabadelelayo obalindile Wamukela ophendukayo uzame ngamandla ukubancenga basishiye izono bamthembe lamlela bafayo nabathukile uJesu nesisano sindiso. Ngisithela kuwe Nkosi ngothembela kuwe konke okwami ngokwakho ngothembela kuwe ngothembela kuwe Nkosi ngothembela kuwe lapho ngikhole. Ngothembela kuwe Nkosi, ngothembela kuwe lapho ngiholela, ngolandela, ngothembela kuwe. Noma izihlobo zindela, ngothembela kuwe. Ngiswela inhlalo enhle, ngothembela kuwe, ngothembela kuwe Nkosi, ngothembela kuwe lapho ngiholela, ngolandela, ngothembela kuwe. Sanibonani bathandekayo. Ngithanda ukulibingelela ngegama lenkosi yethu Jesu. Siyabonga inkosi ngokuselusa lokusigcina kuyona le ndawo, kuyona le i-camp meeting. Sesingena ke kunkonzo yethu yakusihlwa. Abasiphathele inkonzo osihlabelisayo ngubaba uMoyo ovela eSizinda, oza kusivulela ngomthandazo ngubaba uMngwenya evela eChabalala Main, oza kusivalela ngubaba uMsimanga evela ebandleni leSizinda, kuthi ozabe esitolikela ngubaba uGB Sibanda evela eMaranatha West. Mina engikhulumayo ngubaba uNdlovu Chabalala Main. Siyabonga umfundisi wethu uMutseri ukhona ukubana asiphathele inkonzo. Sizabisela kumhlabelisi wethu ubaba uMoyo. Asiphakameni ngengoma yomhlangano 158. I-church choir yeChabalala iza kusiphakamisela umchumayeli 158. Ukufunwa komhlaba kusondele, inkosi biza abavuni bayo, kudene tuzamabela avuthiwe, avuthiwe, alindele sibuya. Sondeza sevgim tütüzin yandan, sondeza sevgim ekhaya. Ukusa okunye nansizilezo, uyasondela, iminyaka iqhubeka, amabele ahutshulwe isono, mawabuthwe kungakabi busika. Sondeza sevgim tütüzin yanda, sondeza sevgim ekhaya. Kumnandi ukusebenza ngothando, umfula ongashiwo mthombo wezulu, simenywa siqhutshwa yilo uthando lono luthela izithelo kakhulu. Sondeza sevgim tütüzin. Nyanda sondeze sugum ekhaya. Asikhulekeni. Baba wethu osekhaya ezulwini, ntambama siyabonga ithuba elihle lokuzwa ilizwi lakho. Sicele ngazathi uMoya oNgcwele ungathungamela inkonzo iphela, sithi ngempela uJehova ukhulumile. Egameni siyakhuleka, amen. To a wondrous story, come and was among the lost. Yet one came down from heaven's glory, saving us an awful cost. Who saved us from eternal loss? What did he do? Where is he now? In heaven interceding. No angels could have blessed taken, highest of the high calling. The Lamb from the cross forsaken was one of the golden three, who saved us from eternal loss. What did he do? Where is he now? In heaven interceding. When you surrender to his Savior, to his center humbly bow, you too shall come to know his favor. He will save you now. Who saved us from eternal woe? What did he do? Where is he? In heaven interceding. Liyabingelelwa ibandla kusihlwa. It has been a great day. I don't know about yours. Usuku oluhle, angazi kuwe ukuthi belunjani. I had a chance of meeting a few friends and talk and pray with a few of my friends. Belethuba elihle lokuhlangana lokukhuleka njalo labanye abangani. We are not going to waste a lot of time in pleasantries. Asoze sichithe isikhathi sibingelelana. We want to get straight into our message. Sifuna ukungena udaba lakusihlwa. Our message to this evening comes from the book of Job. Udaba lakusihlwa luyakuvela encwadini kaJobe. For that reason, we are going to read a few verses Siza kubala amavesi ambalwa and follow through the story of Job. Bese siyilandela indaba kaJobe. In Job chapter 1, kuJobe ngu-1, Job is introduced this way. Uvezwa kanje uJobe. I'll read through and then you will read through too. There was a man in the land of Uz whose name was Job. And that man was blameless and upright, one who feared God and shunned evil, and had 7 sons and 3 daughters that were born to him. Also his possessions were 7,000 sheep, 3,000 camels, 500 yoke of oxen, 500 female donkeys, and a very large household, so that this man was the greatest of all the people of the East. Kwakukhona indoda elizweni leUz, ibizo layo lalinguJobe. Le ndoda yayipheleleke, iqondile, imesaba uNkulunkulu, ixwaya okubi. Yasizalelwa amadodana ayisikhombisa lamadodakazi amathathu. Lemfuyo yayo yayiyezimvu 7,000 lamakamela 3,000 lezipane zenkabi ezingama500 labobabhemi abasikazi abangama500 lenceku eziningi kakhulu. Ngakho lowo muntu wayemkhulu ukwedlula bonke abantu bempumalanga. Let us pray. Father, again, yet another time when you have given us a burden. But we are human, we are limited in speech and in thought. We submit our thought processes to you, our speech to you, above all our hearts, that you may speak to us. In Jesus' name we pray, amen. The story of Job Indaba kaJobe offers us an opportunity isinika ithuba to see how the devil is fighting the character of God. Ukubona ukuthi isitha silwisa isimilo sikaNkulunkulu. For those that are joining with us, kulabo abahlanganela nathi, you find us exploring a theme. Uzasithola sihlanganele isihloko. It is a theme about the love of God. Isihloko esikhuluma ngothando lukaNkulunkulu. Think of us as a painter who paints a picture. Akusicabange njengomuntu opendayo ependa umfanekiso. Stroke by stroke. Elokhu egcoba nje ngependa. Stroke by stroke. Kancane kancane. Such that when we are finished, nxa sesiqedile, right at the end, ekugcineni kwakho konke, the image that comes out, umfanekiso omele uphume, it is the beautiful picture umfanekiso of the love of God. Wothando lukaNkulunkulu. We seek to argue, we seek to present to you Yilokho esiloyisa ukuthi sikuveze that the throne of God ukuthi isihlalo sikaNkulunkulu moves siyahamba with the love of human beings. Ngothando aluthanda uluntu. God's heart is so drawn to the sinner. Inhliziyo kaNkulunkulu iye yamthanda isoni. God has refused uNkulunkulu walile to be separated with humanity forever. Ukuthi ahlukanise loluntu inaphakade. He is going to do everything. Uzakwenza konke. Because God loves people. Ngoba uNkulunkulu uyabathanda abantu. Can we get closer to you? Sicela ukusondela eduze. If you really, really understand the Bible, Nxa uliqedisisa iBhayibheli, hey, I'm just about to shock you with something. Ngifuna ukulivezela ngokunye. Pastor, the Bible is not a book about God. IBhayibheli kalisoncwadi ngoNkulunkulu. We are not told in the Bible Asitshelwa eBhayibhelini how tall God is. Ukuthi uNkulunkulu mude kanganani. Whether he has 7 fingers or 5, we don't know. Kuneminwe eyisikhombisa kasikwazi. We know there are imagery language. There is imagery language. Siyayibona imifanekiso nje ekhuluma ngayo. His hair like wool. Inwele zakhe ngani uboya, amehlo ngani His ilanga. voice like unto many waters. Ilizwi lakhe ngani This is prophetic language. In the Bible, EBhayibhilini we don't know what God looks like. Kasikwazi ukuthi uNkulunkulu unjani. Please make no mistake about it. Ungaphambaniseki ngalapho. We know who He is, Siyamazi ukuthi ungubani. just not what He is. Kodwa ukuthi umfanekiso wakhe unjani kasikwazi. Is this making sense? Kuyaqediseka yini? The Bible IBhayibhili is not big enough kalikho lukhulu to kakhulu describe who God, what God is. ukuthi uNkulunkulu ubonakala njani. So in the Bible, EBhayibhilini ke God is presented uNkulunkulu uvezwa in relational terms ngendlela yobudlelwano as He relates to us. Ngalokho edlelana So we know Him as a loving so Father. Siyamazi njengoNkulunkulu olothando. To challenge some father here, Ukuthi sitshele omunye ubaba la that you share a title with God. Ukuthi wena ulesihloko esifana lesikaNkulunkulu. Be careful how you father. Qaphela ukuthi uyenza njani ukuba ngubaba kwakho. Now, my dear friends, Zihlobo do ezithandekayo, you know that in the Bible, siyakwazi ukuthi God is eBhayibhelini also sometimes presented as a mother? Kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyavezwa njengomama. So, what is God? So uNkulunkulu ungubani? Uyini? Uyini uNkulunkulu? We just know who He is. Sikwazi lokho ukuthi yena ungubani. So, Ngakho ke what is the Bible about? iBhayibheli lingelani? The Bible is about iBhayibheli lingayilokho how God is chasing after fallen human beings. uNkulunkulu ugijimisana labantu abawileyo. From the beginning of the page, Kusukela ekuqaliseni kwekhasi God is chasing after human beings. Ugijimisana labantu Human beings are abawileyo. running away. Abantu kodwa God is bayabalekela. chasing after them uNkulunkulu relentless. uyagijimisa ngemuva. That's the book. Yiyo incwadi. Right through to the end. Kuze kuyefika ekugcineni. Now, the story of Job Incwadi ke kaJobe offers us a little window iyasivezela nje kancane to see this drama. Ukuthi sibone yona lo mdlalo. My tribe, my faith tribe, my faith tribe. Ukukholwa kwami. Usendo lokukholwa lwakithi. My faith tribe. Usendo lokukholwa lwami. They call this drama Bathi lumdlalo the great controversy. Impikiswano enkulu. You might have been invited here by Adventists. Ungabe wawunxusiwe lapha We do not want to lose you in jargon. Kasifuni ukuthi ulahleke ngenkulumo zethu. When we talk about the great controversy Xa sikhuluma ngempikiswano enkulu in my faith tribe, kulo seko lokukholwa lwami, we are talking about a war sikhuluma ngempi that is happening between good and evil. Eyenzakala phakathi kokulunga lokubi. And this good and evil, Le mpi yokulunga lokubi, they are born of contention. Kulalokho okulwisana ngakho. The thing they are fighting about, Abakulwisana ngakho, it is the human being. Balwisana ngoluntu. So the book of Job Incwadi kaJobe is placed in the Bible ifakwe eBhayibhelini so that we can process that. Ukuze sikucacade ke We can lokho. understand that. Sikuzwisise khona lokho. Now, friends, Zihlobo, in the book of Job, encwadini kaJobe we meet a man sihlangana nendoda where there is a meeting convened when he is absent. Lapho kulomhlangano wahlalwa yena engekho. But he was the agenda. Kodwa yena nguye wayisihloko salo mhlangano. Have you seen my man Job? Usumbonile yini indodana yami uJobe? When you read about the response of the devil, Ungabala ngempendulo yesitha, Pastor, the devil says, isitha sithi sona, when he has been asked, nxa esebuziwe where are you coming from? Ukuthi uvela ngaphi? It is an idiomatic, isaga. It is an idiomatic expression. Isaga. You see the problem with language. Nathi uhlupho ngezindimi. Pastor, if a white man comes here Xa umlungu engabuya la and he finds us fighting, abe sesithola siyalwa, and then he says, why are you fighting? Abe sesibusisilwelana, And then I say, Chuma said to me, bese ngisithi uChuma uthe kimi, your head. Ikhanda lakho, ikhanda lakho. It doesn't make sense to him. Akunangqondo kuye. But for you and I, Kodwa kimi nawe, we understand that that was an insult. Siyazwisisa ukuthi bekungani kuyikuthuka. Because This is an expression in our language. Ngoba lolu lulimi kwethu. That is an insult. Ngikuthuka. When you literally translate it into English, Kodwa ungakutolika it kwesikhiwa loses sense. akusela ngqondo. So when the devil says, Xa isitha sisithi I'm from walking up and about, bengihamba the ngisula breadth and the width of earth, engisuka emhlabeni ngiphenduka. that's a literal translation. That's not a meaning translation. Ayisikho kokho okuyitsho okwayenzakalayo. It is like you finding me in your home. Kufana nokuthi ungithole emzini wakho. Sibanga, you find me in your home. Ubusungithola emzini And wakho. you say, what are you doing here? Bese ubusumbuza And then I say, I do what I want here. What Bese ngisithi ngenze kufunayo ungangenzani. He's literally lifting his fist Uphakamisa inqindi yakhe into the face of God. phambi kobuso bukaThixo. You cannot do anything to me. Awungeke wangenza lutho. The earth is mine. I walk the breadth and width of earth. Ngiyahamba emhlabeni ngokufuna kwami. Yabuza. This is why when Jesus comes down, Nxa uJesu esebuyile emhlabeni 3 times in the book of John. Kathathu encwadini eBhayibhelini. Have you ever noticed that when Jesus comes, he doesn't talk a lot about the devil? UJesu nxa elapha kakhulumi okuningi ngesitha. There are few times when he talks about it. Kukathathu lapha akhuluma Pay khona. attention when he's talking. Qaphela nxa ekhuluma. Because he's drawing the curtain. Ngoba uyavula For you to see what is behind. Ukuthi sibone okusithekileyo. He calls the devil the prince of this world. Uyakwazi ukuthi sithe inkosi yalapha emhlabeni. 3 times. Kathathu. He is the prince of this world. Uyambiza ukuthi uyinkosi yalapha emhlabeni. As soon as Adam and Eve sinned, now Adam lo Eva bewona, we lost our princehood. Salahlekelwa ubukhosi bethu. The devil took over. uSathane wathatha This is indawo. why the devil is saying to God, Yikho lokho akukhuluma I'm coming from walking up and about. Bengilokhe ngihamba emhlabeni. On earth. Emhlabeni. Now God challenges him. uNkulunkulu abesekhuluma naye ke. You think you rule the earth? Ucabanga ukuthi uyabusa emhlabeni? Have you seen a man who is loyal to me? Umbonile lwana othembekele kimi. You don't rule. Awubusi. I have broken into your kingdom. Sengingenile embusweni wakho. Hey devil. Zona Satan. There is something you have missed. Kukhona okukhuthileyo. You rule with darkness. Ubusa ngobunyama. You cause pain. Uyenza ubuhlungu. You kill and destroy. Uyabulala, uyaphikisa. But if you looked around Kodwa you, uwathalaza did you see Umbonile that in your kingdom of embusweni darkness, wakho obunyama. something has broken into? Kukhona osokungene It phakathi. has broken by a human being. Kubulewe His umuntu. name is called Job. Igama lakhe nguJobe. Now friends, Bangani, this is interesting. Lokhu kuyakhathekisa. Job begins to lose his stuff. uJobe useqala ukulahlekelwa zimpahla. I have an assumption with me. Nginokucabangela engqondweni yami. Friends, I'm telling you the truth. Ngilitshela iqiniso. I brag about Christians in Africa. Ngake ngagada ngamaKrestu eAfrika. They are very biblically literate. Bayabala iBhayibheli bayaliqedisisa. So do I have to go back and read the story? Kumele ngibuyele yini ngiyibale indaba kaJobe? But maybe there's one place where I want to read. Kule ndawo kodwa eyodwa engifuna ukuyibala. That captures the language of Job's loss. Ethinta indaba yokulahlekelwa kwaJobe. Job loses a few things. uJobe ulahlekelwa izinto ezimbalwa. One of the things that happened Okunye kwenzakalayo is the fire that came down. Ngumlilo wayehlala. And burned up the sheep and the servants. Wachisa izimvu lezinceku. It is on chapter 1 verse 16. Listen. Verse 16 wesahluko sokuqala. The narrator here Oxoxayo la helps us uyasincedisa to understand the thinking ukubona ukucabanga that is in the world okusemhlabeni through the great controversy. Ngempikiswano enkulu. While he was still speaking, verse 16, are you there? Yes. While he was still speaking, Lesi sisakhuluma. Put your finger there. These problems that are coming upon Job. Inhlupho lezi ezibuya kuJobe. Church, where are they coming from? Zivela ngaphi bandla? They are coming from the devil. Zivela kuSathane. By the way, the title of the message is An Act of God. Isihloko sithi umsebenzi kaNkulunkulu. Now we know that every problem that Job goes through, Uhlupho lonke uJobe angena it's kithi coming from the devil. Kuvela kuSathane. That is clear to us. Lokhu kuyacaca kithi sonke. Because The devil Ngoba uSathane has been challenged by God ngoba uxoxele uNkulunkulu that you may call the earth your kingdom, kungathi umhlaba ukubusa kwakho, but I have broken into your kingdom kodwa sengingenile by embusweni the wakho man Job. ngile ndoda uJobe. Then the devil says, I'm going after you. USathane sithi So sengimlandela. one after the other, Kuyalandelana izinto things come upon Job. ziyabuya phezu kwaJobe. Now I want you to pay attention. Ngicela silalele la. Then, while he was still speaking, Lesi sisakhuluma another servant came. kwafika lesinye Hear what the servant says. zathi The fire of God. umlilo kaNkulunkulu. What? The fire of God Umlilo kaNkulunkulu fell down uwile from where? From heaven. uvele ezulwini. Am I here or not? Ngingedwa yini la? And burned up the sheep Wachisa izimvu and the servants lezinceku and consumed them. waziqeda. Somehow, I'm the only one who escaped. Yimi ngedwa engikubonayo yini? So this is what the devil does. Nakho kwenziwa yisitha. The devil says, Isitha sithi sona I'm not going to burn up everyone. angisoke ngitshise wonke umuntu. I want someone who's going to herald my message. Ngifuna omunye ozamemezela indaba zami, I'll give him words. kodwa ngizamnika amazwi okukhuluma. Servant, Nceku, come here. woza la. There is a reason why I spared you. Kulesizathu wena ngugcinile. Go and tell Job Hambe etshela uJobe that all the other servants, your ukuthi fellow servants, zonke ezinye inceku and his livestock, lezifuyo they have been burned by a fire sezitshiswe ngumlilo from me, the devil. ovela kimi. No. Kachongo njalo, kachongo njalo. Tell Hambe etshela Job uJobe that the fire is from God. ukuthi umlilo uvela kuNkulunkulu. That's what you should say. Yikho kumele ukukhulume. That's what Job hears. Yikho akuzwileyo uJobe. Can I fast forward the story? You look Mana like ngisheshise niye you phambili. look like you are cold. So let's get Mana this siye done. phambili ngoba So we can go kuyagodola. home. Now Khathesi ke we know that Job's friends came to see. siyakwazi abangani bakaJobe babuya bazombona. Church, are you here with me? Sikhona yini bandla? For 7 days, Insuku eziyisikhombisa they came and sat with Job babuya bahlala noJobe under his dark cloud. ephezu kweyezi elimnyama. The best ministry they did Iministry enkulu abayenzayo was in the first 7 days yayikhona ngensuku when they eziyisikhombisa were quiet. nxa babethule. Because when they began to speak, Ngoba bathi sebeqala ukukhuluma they messed it up. baphambanisa konke. Mama, I'm talking to you. Khuluma nawe mama. Sometimes the best ministry you can ever do Kwesinye isikhathi ivangeli elikhulu ongalenza is to be present but silent. ukuba khona kodwa uthule. It is okay to not know what to say. Kuqondile ukuthi ungabi kwazi okokukhuluma. In fact, not knowing what to say is a resource. Ukungakwazi kokukhuluma yinto eqakathekileyo. Just be honest. Thembeka nje kuphela. Zalwane, lokonjele khona lo. I don't even know what to say to you, but I'm here. Angikwazi ukuthi ngithini kodwa ngikhona. I'm sitting with you under your dark cloud. Ngihlale lawe phakathi kweyezi elimnyama. Because there are things we say Ngoba kunezinto esizikhulumayo that make it worse. ezenza izinto zingaphumi kuwe. We kill people with our words. Siyabulala abantu ngenkulumo We zethu. finish them. Sibaqede. Watch what you say. Akuqapheli ukuthi ukhulumani. I repeat, Ngiyaphinda. when you don't know what to say, Xa ungakwazi ukuthi ukhulumeni, just know that you don't know what you are saying. ubakwazi ukuthi And kawukwazi say ukuthi that uthini. I don't know what to say, Ubusumtshela ukuthi angikwazi ukuthi ngithini, but I'm here. kodwa ngikhona. Do you know that when the world was in chaos, Liyakwazi umhlaba nxa wawuxokozela. hey, Pastor, help me because I want to go through with this. There's a thought that is coming to my mind. Kulo mcabango osubuya engqondweni yami. After 7 days, Ngemva kwensuku eziyisikhombisa, the world was beautiful. Umhlaba wasusiba muhle. The name of a beautiful world that is finished. Waba ngumhlaba omuhle owaphelelayo. It's called cosmos. It's not a big word, cosmos. Ayisobala elikhulu. Because we have the word cosmetic from it. Ngoba sileleli bala eliphuma khonapho. It just means beauty. Elitsho ukuthi kuhle. So 7 days, ngensuku we have beauty. Silobuhle. What is there? Okukhona kuyini? When there is darkness, emptiness, nxa kulobunyama kungela and lutho, there is no form, kungela simo, we call it chaos. Sithi kuyaxokozela. So when the world was in chaos, nxa umhlaba wawukuleso simo, the Holy Spirit was present but silent. Umoya engcwele wawukhona kodwa ethule. So take a leaf from the Holy Spirit. Akufunde kumoya engcwele. When you arrive at people's chaos, nxa ungafika lapho sometimes just be present. Woba khona. I'm here, mama. Ngikhona. Lokho nje lekhona lokho kuphezu kwamandla ami. But I'm here. Kodwa ngikhona. Now, then they start speaking. Bese beqala ukukhuluma. Do you want to hear what they said? Liyafuna ukwazi ukuthi bathini? Let me share with you. Manini sixoxe ngakho. Let me read with you. Asikufundeni. Job chapter 4. UJobe ngu-4. If you read in chapter 2 from verse 11, you hear their names. Ungabala usahluko sesibili. Job had three friends from verse 11, chapter 2. Uyezwa amagama abo. I'm fast tracking this. Job had three friends. Wayelabangani abathathu. Their names were Eliphaz, Elifazi, the Temanite, umThemani, Bildad the Shuhite, Bildad umShuhi, and Zophar the Naamathite. uZofari umNamani. I'm not going to follow the other two because it's going to be long. If we're doing a Bible study, abanye we will sothi balandele ngoba baningi. Let's just follow Eliphaz. Asilandeleni uElifaz. Here is Eliphaz speaking in chapter 4. Nangu uElifaz uyaxoxa kusahluko 4. He begins to open his mouth. Abeseqala ukuvula umlomo. In counsel to his friend. Ukuthi ancedise umngani wakhe. He says, athi yena, on verse 7. Verse 7. Remember now, Job. Akukhumbule. Job, are you listening to me? Job, ulalele yini? I've come to give you counsel. Ngizokuncedisa lapha kududuza. Through what you're going through. Ngalokho okuweleleyo okukuwelele. Who has ever perished being innocent? Ngubani owake wachithwa engelacala? Or where were the upright ever cast off? Kumbe abalungileyo bake baqunywa ngaphi? Even as I have seen those who plow iniquity. Let me just read through and then you read it too. Even as I have seen those who plow iniquity and sow trouble, they reap the same. Njengengikubonileyo abalima ububi behlanyela udubo bavuna khona. In other words, ngezinye indlela, Job, Jobe, you are suffering because you have sinned. Uhlupheka ngenxa yokuthi wonile. Hey, Eliphaz, Eliphaz, were you there in heaven? Wawukhona yini ezulwini? Do you know who Job is? Uyamazi yini uJobe ngubani? Job is known. UJobe uyaziwa. He's on first name basis with God. Uyaziwa ulobudlelwane noNkulunkulu. What are you saying? Ukhulumani? In fact, nxa siqhubeka, Bazalwane, do not be confused by the word "Job was upright." Ungaphanjaniswa ukubana uJobe wayeqondile. At some point of the story, phakathi kwendaba, Job confesses his sin. uJobe uyavuma izono zakhe. Pastor, this confuses me. Okunye kungani akuqondi asikuzwisisi. Job uJobe was a human being like you and I. Wayengumuntu efana nathi. So why does God call him? Kanti kungani uNkulunkulu embiza? Hey friends, listen to me. Asizweni lokho. God says he's an upright man Uthi uJobe umi who eschews evil. Ozonda ububi. But when you read through the story, kodwa nxa uyifunda indaba yonke, Job confesses his sin. uJobe uyavuma izono zakhe. It seems to me kungani like the farmer, kungani just like a farmer, umlimi, njengomlimi that I once got into a bus with. Engake nga I was in a bus with a farmer. Engake ngagada la ibhasi. We were coming from Wedza, Sasisuka eWedza going to Harare. sisiya eHarare. And we are driving. Sihamba ndawonye. No, we are not driving, we're the passengers. Siphakathi kwebhasi. And the bus is moving, the bus is moving. Ibhasi nxa yayihamba. And this man is silent Undoda lo uthule for a long time. okwesikhathi eside. He's not talking to me. Kakhulumi lami. He's sitting beside me. Hlezi eceleni kwami. He's a stranger to me. Kungani yisihambi. But his hat Kodwa ingwane yakhe is written "Master Farmer." ibhaliwe ukuthi ngumlimisi omkhulu. So I know he's a farmer. Ngiyakwazi ukuthi ungumlimisi. But something else tells me he's a farmer. Kodwa kulolunye ulutho olungitshela ukuthi uyalima. He's looking out through the window. Ukhangele phandle kwewindo. Then he says, Abesesithi "Rice iri apa." Irayisi lelapha. No. Rice elapha. Irayisi elapha. Because the other one would be different. Rice iri apa. Irayisi elapha. For your benefit, Pastor, there is a lot of rice here. Kule rayisi eningi lapha. Then I look through the window. Ngase ngikhangela phandle kwewindi. All I'm seeing is grass Engikubonayo utshani and trees. Lezihlahla. There is a man behind us. Kulomuntu ohleli ngemva kwethu. Then he says, Abesesithi "Ah, this place is full of rice." Indawo le igcwele irayisi. I'm looking at the place. Ngikhangela indawo efana nayo. It's grass and trees. Ngibona isihlahla lotshani. Do you know why I'm seeing grass and trees? Kungani ngibona utshani nesihlahla? I am not a farmer. Ngoba mina kayisomlimisi. Farmers, Abalimayo they see what is not. Bayabona No, delete, delete. They see what is Bayabona okuyikho before it is. Kungabi khona. They have looked at the soil Sebeyikhangelile umhlabathi and they've seen the rainfall patterns basebebona and umkhathi they know the right kind of crop to grow. Basebesibakwazi inhlanyelo efaneleyo And they ukufaka. say, "Pane rice apa." Basebesithi kule rayisi lapha. So when God looks at Job, uNkulunkulu nxa ekhangele uJobe he's like a farmer. Unjengomlimisi. He doesn't see him for who he is. Akamboni ngalokho ayikho khona. He sees him Umbona for what he becomes when he's in God's hand. Ngalokho azaba yikho khona esezandleni sikaNkulunkulu. So, Job, uJobe as we read this story, nxa siyibala lindaba in heaven, ezulwini he's known as a perfect man. Uyaziwa njengondoda epheleleyo. Please, if you are confused by what I've just said, Nxa kungani akuzwanga keep coming to this place. Qhubeka ubuye ezinkonzweni. We will make this clear. Sizakwenza kucace How God saves us. Ukuthi uNkulunkulu usindisa njani. How the gospel ukuthi ivangeli describes who we are to God. Lichasisa ukuthi ngubani. Now watch this, elder. Ake Watch this. siqaphele lokho. Eliphaz is not finished. uEliphaz kaqedanga. He now starts having vision. Abeseqala ukuba nembono. Verse 12. Verse 12. Let me read so you can read too. All right. Now a word was secretly brought to me. This is Eliphaz speaking to Job. And my ear received a whisper of it. In disquieting thoughts from the visions of the night, when deep sleep fell on men, fear came upon me, and trembling which made all my bones shake. The spirit passed before me, before my face, and the hair on my body stood up. It stood still, but I could not discern its appearance. A form was before my eyes. There was silence. Then I heard a voice saying, "Can a mortal man be more righteous than God? Can a man be more pure than his maker?" You can now read. I read through to verse 17. Ngase nginyenyezelwa ilizwi lendlebe yami yamukela okuncinyane kwayo phakathi kwemicabango yemibono yebusuku lapho ubuthongo obukhulu busehlela abantu ukwesaba kwangifikela lokuthuthumela okwenza ubuningi bamathambo ami baqhaqhazela kwasekudlula umoya ebusweni bami loboya benyama yami bavuka wema kodwa angikuqondanga ukubonakala kwawo isimo sasiphambi kwamehlo ami. Kwathula, ngasengisithi ilizwi ngasengisizwa ilizwi lisithi, kambe umuntu angalunga ukwedlula uNkulunkulu? Umuntu angahlambuluka ukwedlula umenzi wakhe yini? So Eliphaz is saying to Job, U-Eliphaz uthi yena kuJob, what I am telling you, Job, engikutshela khona Job, I have given you my counsel as your friend. Sengikubonisile njengomngane. You have seen. Wena uwonile. But in case you doubt my counsel, nxa ungaqedisisi lokho engikhuluma, I was even given a vision. Ngize ngaphiwa nombono ngakho khonokho. Now, khathesi, friends, bangani, I want you to know ngifuna ukwazi lokhu that Eliphaz is not lying. Ukuthi Eliphaz kaqambi manga. He saw a vision. Wayewubona umbono. He heard a voice. Wezwa lelizwi likhuluma. Then he went onto the pulpit. Wasesiya esidulini watshumayela. The only problem, uhlupho lwalukhona, that vision was not from God. Ukuthi umbono lowo wawungaveli kuNkulunkulu. Yet he preached. Kodwa watshumayela. And he called it the gospel. Wasekubiza ukuthi livangeli. He even called it wasekubiza the true counsel to the Laodiceans. Iva ukuxwayisa okuqondileyo okweLodokhiya. Straight testimony. Ivangeli eliqotho. But it was not from God. Kodwa wawungaveli kuNkulunkulu. Because it is not true. Ngoba kayisilo qiniso. Several times, isikhathi esiningi, the Bible describes to us iBhayibhili liyasichasisela that he does not delight in the death of a sinner. Akathokozi ngokufa kwesoni. So when we say nxa sisithi to a little child, emntwaneni, beware, little child, where you step. Qaphela mntwana ukuthi unyathela njani. For the Father is looking up from above. Ngoba ubaba ukhangele ezulwini. He's going to zap you. Uza kuchaya. That gospel lona livangeli is not from God. Aliveli kuNkulunkulu. Friends, I want you to understand. Ngifuna siqedisise. We are living in a world. Siphila emhlabeni. Insurance language. Ulimi lwe-insurance. If a fire cuts through a village, Nxa umlilo ungatshisa khonapha esigabeni, and you have insured your house, ukhambile wathenga insurance. The insurance can say, laba be-insurance babo, when you signed the dotted line, ngesikhathi udweba uphala phansi, there was a fine print bekukhona omunye umugqa that said, if it is an act of God, ongawubonanga ukuthi nxa you don't kwenza pay. uNkulunkulu kasibhadali. Do you know what they're saying? Uyakwazi ukuthi bathini? This fire is an act of God. Bathi umlilo lowo ngumsebenzi kaNkulunkulu. Lapho engivela khona mina, where I come from, at a funeral they sing a song. Emfeni bahlabela ingoma. Because of the person who is dead. Ngenxa yomuntu oleleyo. Mwari madarirei naye, Mwari madarirei. Wenzeleni khona lokhu uNkulunkulu, wenzeleni? Why have you done this? In their minds, engqondweni yabo, it is God who has killed this person. uNkulunkulu obulelele umuntu. It is God's will. Ntando kaNkulunkulu. Pastor, there was a day when I wanted to strangle an elder. Kulesikhathi engaphosa ngabamba umdala webandla. We had gone with an elder to visit. Sasihambe lo mdala ukuyavakatsha. At a hospital. Sisethekelela abagulayo esibhedlela. This man was seriously ill. Lo wayegula to a point of death. Esezingeni lokuthi engalala. And the elder prayed a prayer. Umdala wakhuleka umthandazo. And said, Lord, wathi Nkosi, do your will. Yenza intando yakho. I almost opened my eyes to strangle him. Ngaphosa ngavula amehlo ngambamba. What are you saying? Uthini? You are saying the death of this man is the will of God. Uthi ukulala kwakhe intando kaNkulunkulu. That is because our minds have been imprisoned by the devil. Ngenxa yokuthi ingqondo zethu sezithunjwe In the great controversy. Empikisweni enkulu. So that we don't see God for who he is. Kasambona uNkulunkulu ngalokho A fire from the devil. Umlilo ovela is an act of God. Umlilo ovela kuSathane ngumsebenzi kaNkulunkulu. You know, That day, Ngalona lusuku, when Joseph's brothers, abafowabo bakaJosefa, do you remember Joseph's brothers? Siyabakhumbula abafowabo bakaJosefa. Jacob has died in Egypt. UJakobe uselele eGibhithe. They come to Joseph. Basebebuya. They come together. Base They besiqoqana. said, brothers, Base besithi bafowethu, our father is dead. Ubaba uselele. You know what we did to our little brother? Liyakwazi ukuthi senzani kumnawethu. Now he can kill us. Khathesi sengasibulala. He was a friend of our father. Wayemesaba ubaba. Now he's going to kill us. Khathesi usezasibulala. Come, let's go to him. Asambeni kuye. When we get to him, Singafika kuye, we confess our sins, sizafika sivuma izono zethu. ask for forgiveness. Sicele intethelelo. So they go to Joseph. Bayahamba When kuJoseph. they come to Joseph, Bathi befika, they kneel before Joseph. Bayaguqa kuye. Now the dream Iphupho ke is fulfilled. Laseligcwaliseka. You know the dream, right? Yalikhumbula iphupho. Now they say, oh brother, we are sorry, we are sorry. Bacela intethelelo. Here is what Joseph says. UJoseph wasesithi, Brothers, bafowethu, you lina meant it for evil, benikwenzela ukubi, not God. Hayi khona uNkulunkulu. Lina meant it for evil. Yini ebenikwenzela ububi. And God allowed it. UNkulunkulu wakuvumela. He outmaneuvered the devil. Wasuka wayenza If we are not ukwedlula lokho listening, listen. isitha. God allowed it Wakuvumela for reasons olesizathu that I, as your pastor, ukuthi mina njengomfundisi cannot tell you engeke ngakutshela khona. because I have not sat at a bench with him. Ngoba ngizake ngihlale ebhentshini naye. Uyabona mseri walokhu engikwenza kumama lwami uMasibanda. He has not done that. So I don't know. Lathi angikwazi njengomfundisi. What I know, Kodwa engikwaziyo, Joseph says, uJosepha uthi, you guys lina were influenced by the devil benifuqwa yisitha and caused evil. Laselisenza Not okubi. No, hayi khona uNkulunkulu. Then God allowed it. Kodwa uNkulunkulu wakuvumela. Because Ngoba he sees things ngoba ubona izinto from a heavenly perspective. Ezingeni eliphakemeyo. What I'm saying to you, my friend, Engikutshoyo yilokho. that sometimes Kwesinye isikhathi I'm just about to jump into a whole lot of trouble. Nxa ngifuna ukungena phakathi kwesihlupho And eziningi. there's a battalion of prayer warriors Kodwa kulamaqhawe womthandazo that are praying for me angikhulekelayo to uphold me in ukuthi prayer. angithwale ngomthandazo. I am dying of cancer. Ngiyagula ngomkhuhlane. No, it's not from God. Akuveli kuNkulunkulu. I am losing my husband. Ngilahlekelwa ngumyeni. It's not from God. Akuveli kuNkulunkulu. I am losing my wealth. Ngilahlekelwa It's not inotho. from God. Akuveli kuNkulunkulu. Then there's a whole lot of prayer bank. Bese kusiba lequla abakhulekayo. And I actually get poor. Bese ngisiba ngumyanga. I actually lose my husband. Ngilahlekelwe ngumyeni wami. And I actually lose my children. I die. Ngilahlekelwe ngabantwana lami ngilale ngomkhuhlane. And my question is, God, umbuzo wami nguNkulunkulu, where are you? uNkulunkulu ngaphi? Now all these bad things Konke lokho inhlupho ezingiwelayo they did not come from God. Azivelanga kuNkulunkulu. When the prayer warriors started praying, Abaqhawe kumthandazo nxa bekhuleka, the angels are waiting ingilosi zilindile to come and rescue. Ukuze zibuye zizongisindisa. I always think of my guardian angel. Ngihlala ngicabanga ngengilosi yami He wants to come and whisk me out. Efuna ukungithatha ingikhiphe. David says they excel in uDavida uthi yena bala ma ingilosi lezi lamandla. They want to come and extract. Ziyafuna ukungikhipha enhluphweni. God has healing power. uNkulunkulu lamandla okusilisa. He can heal me from the cancer. Engangisilisa emkhuhlaneni. Then God said, the angels, uNkulunkulu abesesithi kuzingilosi, boys, stop. Manini. The devil is just about to score an own goal. uSathane usezozihlohla lapha adliwe. Let's outmaneuver him at his game. Kasimdlaleni ngomdlalo wakhe simeqele ngale Yekelani sebenzi umfelo kaNkulunkulu. afe ngecancer. Let allow Mferiwa to sleep. Mvumeleni alale ngomkhuhlane. Now, the reason Isizathu I don't know. Angisazi. At least not yet. Okwamanje. Have you ever checked that in the Bible? So ngabona ukuthi eBhayibhelini. Nowhere in the Bible does it say Akula lapha eBhayibhelini okuthi khona our tears inyembezi zethu are wiped by God. Zekwesulwa nguNkulunkulu. No, there is a place. Ikhona indawo. But there's no way it says God is wiping us now. Akutsho ukuthi uNkulunkulu Instead, usesula David khathesi. says UDavid uthi yena there is a bottle kule mbodlela where he comes lapha afika khona and collects our tears. Athathe inyembezi zethu. Not wiping. Hayi khona ukuzesula. The tears are only wiped after 1,000 years. Zesulwa ngemva kweminyaka eyinkulungwane. Why after 1,000 years? Why not Kungani before? Ngaleso sikhathi hayi? Number one, Okokuqala, our bully has not yet been punished. Lo esihluphayo kakajeziswa. So our tears cannot dry. Inyembezi ngeke zome khathesi. Number two, Okwesibili, books have to be opened ingwalo kumele zivulwe for 1,000 years. Okweminyaka eyinkulungwane. John says, UJohane uthi yena, I saw thrones ngabona isihlalo and those that sat on them, lalaba ababehleli and khona books were opened, ingwalo zavulwa and judgment was given. Kwahlulela kwasokuqala kwaliwa bona. What is judgment? Ukwehlulela It yikuyini? is trying a case. It is trying a case. Yikutholisisa icala. Why did I die of cancer? Kungani ngibulawe ngulowo I am mkhuhlane? asking this question in the resurrection. Ngibuza lowo mbuzo ekuvukeni incwadi ziyakuvula. Now I am in heaven. Sengisezulwini. Guess what? Cabanga. I am seeing from a heavenly perspective. Sengikubona ngelihlo lezulu. Then my tears dry up. Inyembezi bese zisoma. Now khathesi we are going to mourn. Siza kukhala. Hey, my friends. Sihlobo. Ukhuluma nani masabatha? When you meet a woman in depression because of grief, ungahlangana nomama ekuphathi komkhuhlane depression. Umama one depression ngenxa yokukhala. That woman has not lost her faith. Akalahlanga ukukholwa kwakhe. Because this flesh, ngoba linyama, it feels pain. Iyawuzwa ubuhlungu. Paul says, uPaul uthi yena, we have this treasure silalo leli in jars of clay. Sometimes just shut up, don't talk. Kwesinye isikhathi thula ungakhulumi. When you see someone in pain, Xa ubona umuntu ephakathi kobuhlungu, we don't try to explain. Ungazami ukuchasisa. Friends, I'm telling you the truth. Ngilitshela iqiniso. Even as your pastors, njengobafundisi, we have learned Greek and Hebrew. Sesachisa But we don't know why you are going through what you are going kodwa sikwazi ukuthi likwini okulivelelayo lanxa sifundile iGreek leHebrew. Truth be spoken. Iqiniso lifundwa. We are also going through our own Nathi stuff. siyangena phakathi kobuhlungu. For now, okwakhathesi, we can minister bottle ministry. Singachumayela ivangeli lembodlela. Zalwane ngisenembodlela. Ngidla I've brought a bottle. Ngibuye nembodlela. Put your tears here. Faka inyembezi zakho la. For some reason, Oh, kunesizathu. my brother, for some reason, Ngelesizathu. when God responds uNkulunkulu nxa ephendula to our question of years, imithandazo yeminyaka, God, uNkulunkulu, where are you? Ungaphi? God responds. uNkulunkulu uyaphendula. He does. Uyaphendula. You know what he says? Uyathini? Ndiyakwazi ukuthi He responds. Uyaphendula. I'm coming down there. Uthi ngiyabuya khonapho phansi. And he becomes a human being. Abe sesiba ngumuntu. And God suckles a human breast. uNkulunkulu abesencela ibele lowesifazane. God uNkulunkulu is in a human womb. Abesehlala esiswini sowesifazane. Guess what? Cabanga. The devil comes after him too. Satan uyamlandela futhi. Let me tell you what God says. Mana ngikutshela ukuthi uNkulunkulu uthini. When the devil has come after him, Nxa uSatan esemhlasela, God says, uNkulunkulu uthi, my soul phefumulo wami is exceedingly sorrowful udabukile kakhulu to a point of death. Esigabeni sokuthi ngife. Father, Baba, if possible, nxa kungenzeka, let this cup pass. Kezo lengayidlule. I don't understand. Angiqedisisi. When I am in trouble, Nxa ngiphakathi kwezinhlungu, I call my brother ngiyabiza umfowethu. and I say, brother, Ngiyathi mfowethu, the village bully is here. Lowo onhlupha esigabeni And my sekhona. brother comes. Mfowethu uyabuya. And when he comes, Nxa ebuya, he deals with the bully. Udila laye. But for Jesus, kodwa kuJesu, for God, for he ngoNkulunkulu comes and he suffers with me. Uyabuya ahlupheke lami. The Bible says he wept. IBhayibheli lithi wakhala. God cries. uNkulunkulu uyakhala. The love of God is great and far than pain of man can ever tell. Friends, it's so deep. Kujulile. God loves you. uNkulunkulu uyasithanda. His death at the cross Kufa kwakhe emthini is the real act of God. Yiwo umsebenzi omkhulu kaNkulunkulu. Our pain is not. Ubuhlungu bethu It is the act of the devil. Ikwenza kwesitha. I want to read one verse and we sit down. Bala ivesi eyodwa bese sihlala phansi. What does God think about Eliphaz and his friends? uNkulunkulu ucabanga njani ngoEliphaz labangani bakhe? I want to read for you. Funa ukuyibalela. Because when God comes to Job, ngoba uNkulunkulu nxa ebuya kuJobe, he does not explain. Kamchasiseli. By the way, Job is yet to know that they talked about his name in heaven. You and I, we know. uJobe usazokwazi ukuthi kwaxoxwa ngaye ezulwini, kodwa thina sesikwazi. He doesn't. Yena kakwazi. So when God comes to explain things, uNkulunkulu nxa esebuya ukuchasisa izinto, he challenges Job. Abesesithi kuJobe, He does not answer Job's question. Akamphenduli imibuzo yakhe. He doesn't. Kamphenduli. Just stand up like a man. Athi mana njengendoda. Answer me these questions. Were you there? Awumphenduli, wawukhona. Were you there? Were you there? Wawukhona. So shut up, Job. I'm not your age mate. Thule Job, so size yakho. But then God continues to speak. uNkulunkulu abeseqhubeka ekhuluma. In Job chapter 42. uJobe ngu 42. And the verse is 7. Verse ngelika 7. Here's what God says to Job. And so it was, after the Lord had spoken these words to Job, that the Lord said to Eliphaz the Temanite. God is now addressing Eliphaz. uNkulunkulu sekhuluma lo This Eliphaz. one is no more that evil spirit that he saw. This is now God. Khathesi asobomu sekukhuluma lo Nkulunkulu. My anger is aroused against you and your two friends, for you have not spoken of me what is right, as my servant Job has. Kwasekusithi inkosi isikhulume la mazwi kuJob. Inkosi yathi kuEliphaz umThemani, ulaka lwami luyavutha kuwe lakubangani bakho babili, ngoba kalikhulumanga ngami okuqondileyo ngenceku yami uJobe. All God has konke uNkulunkulu alakho is his goodness. Ukulunga kwakhe. God has no vault somewhere for evil things. uNkulunkulu kalasiphala kwenye indawo esigcwele ububi. He has no a storeroom of troubles. Gala lapha agcine khona izinhlupho. All he has is his goodness. Alakho kuphela ukulunga. It is his goodness Yikulunga kwakhe that he is going to use to fight this war. Aza kusebenzisa ukulwa limpi. When you and I, mina lawe, my brother, we're finished. Sesiqede. For those that were not there, kulabo kade bengekho, watch what I'm saying. Qaphela ukuthi ngithini. There are steps. Kulamanyathelo. Pastor, Fundisi, we have been given a task. Siphiwe umlando. The task of our theme is isihloko sithi hasten his coming. Sheshisa ukuza kwakhe. That is the task. Yiwo umlando. So we understand Siyaqedisisa that this hastening of his coming lokhu kusheshisa ukuza kwakhe demands that we preach the gospel. Kufuna ukuthi sichumayele ivangeli emhlabeni obhubhayo. True. Qiniso. Now follow the steps. Ngiyaqaphela In case amanyathelo. you missed it. Nxa ungakubonanga. We are saying sithi thina the task before us, umlando phambi kwethu, hasten his coming. Sheshisa ukuza kwakhe. What that involves? Kutshoni khona lokho? Preach the gospel. Chumayela ivangeli. Question. Umbuzo. What is the gospel? Yiliphi ivangeli? Because without preaching the gospel, Nxa kungekho kutshumayela ivangeli, akukho kusheshisa. So when you get here, Ungama lapha, ask the question. Buza umbuzo. What is the gospel? Yiliphi ivangeli? The answer comes. Impendulo iyabuya. The beginning and the end of the gospel. Ukuqala nokuphelisa Is the kwevangeli. uplifting of the character of God. Ukuphakamisa isimilo God is sikaNkulunkulu. good. uNkulunkulu ulungile. When you are fighting this war, Nxa usilwa limpi by preaching the gospel, ngokutshumayela you are ivangeli, pulling down strongholds, uwisa izinqaba arguments. lezinkani. These arguments Lezinkani are wrong perceptions about God. ngokungaqondanga That ngoNkulunkulu. God is out to get a Ukuthi sinner. uNkulunkulu ulande ukuhlasela isoni. That's not true. Akusoqiniso lelo. God is out to save a sinner. uNkulunkulu ulande ukusindisa isoni. Now, friends, Bangani, I want us to pray funa sikhuleke tonight. ngale ntambama. My prayer is simple. Mthandazo wami lula nje ucacile. There's someone who has come to this camp. Khona omunye oze kule kampu. There is a Job who is here. Ukhona uJobe ola. Pastor, Mfundisi, I'm carrying a heavy load. ngiphethe umthwalo ongisindayo. We do not want to hear what it is. Asifuni ukuwuzwa. Because when you come to the prayer altar, Ngoba ungabuya emthandazweni, we are also carrying our own. lathi sithwele yethu We imithwalo. are just saying, come, let us pray together. Sithi woza sikhuleke I ndawonye. don't know what you are carrying, Angikwazi ukuthi uthweleni, but the prayer altar is here. kodwa indawo yomthandazo ikhona. We don't know what to say to you, Asikwazi ukuthi siza kuthini but we kuwe, are going to talk to God. kodwa sizakhuluma noNkulunkulu. Sweet hour of prayer, sweet hour of prayer that calls me from a world of care and bids me at my Father's throne, away my wants and needs. Anyone who wants, please come. Khona yini ozazi? Khona ozazi. And all you scare that it was that is so sweet love sweet love, sweet love. Lina. What we are going to do, Esizakwenza. Our brother is going to pray the last prayer. Ovala uzasikhulekela. When we pray the last prayer, we're not going to have announcements. Asoze sibe lezimemezelo. Those that are standing up front, laba bami phambili lapha, please remain in prayer. Hlalani nisemthandazweni. Those that are not remaining in prayer, you can begin after the prayer. You can begin to file away. Laba abanye sesingahamba ngemva komthandazo. Those that are remaining for prayer, let's remain for prayer. Laba abasalayo asisaleleni umthandazo. Is that clear? Kuyacaca yini? My brother, you who's giving this, you can give us the last prayer. Sikhotamiseni amakhanda sibe nomthandazo. Baba oyingcwele wasekhaya ezulwini, ngale ntambama siyabonga Msindisi othandekayo. Sibonga icebo lesiphambano ngoba ngalo lamhlanje sisibindi sokuza phambi kwakho Thixo. Sinokukholwa ukuba konke esikucelayo siyakwamukeliswa. Siyabonga leli lizwi oselikhulumile phakathi kwethu Jehova othandekayo. Engani Nkosi, phakathi komhlaba esiphila kiwo, izehlakalo esihlangana nazo ezinzima, engani Nkosi singazizwisisa ngoba sesizwile ilizwi lakho Jehova othandekayo, ukuthi wena uyasithanda sonke isikhathi Jehova othandekayo. Kungakho kuningi okusehlelayo empilweni zethu Nkosi, wena ulasandla kikho, kodwa isitha uSathane nguye osehlisela izinto ezibuhlungu. Siyabonga Thixo ukuba lo Thixo njengawe, engani Nkosi ungasigcina usilondoloze ngakonke obusuku nxa sizakuya kudala. Sicela usivikele, usikhuzele usitha, sibe nobuthongo obuhle njalo size sihlangane ekuseni sizokudumisa. Siyabonga ngegama likaJesu ngikhuleka, amen. You can sing and Uthi ngomzimba omusha Sondeleni bazalwane. Ngenyuke tholumvuzo ngimemeze ngimemeze sala kahle.